Sound music. Music is on time, love music. Guitar bass, guitar bass. Volume chi guitar laga mimo, sound system. Hollow guitar, hollow guitar. Program hi maron maron zatda mamānkhavai sāluisei. Aja Jubilee hiwui choir na Hallelujah Chorus hi sāmira. Choir na Hallelujah Chorus sāda leilakha, yarui ithum katongala nganingrumsei. Kala chi kupzanghailaga sokhamiwui seihā hi Khuiru V L San Nekhede, Pastor, Shangshak Khullen Baptist Church na sāmiranu. Ara Hallelujah Chorus wui vang choir li atam mida lei. Yarui katongala nganingrumsei. Seihā sāsa. Seihā sāsa. Reikhamataiya, sāshap pangshapna pemting kahai kazing ngalei Kasā Akhava Varivara, nawui lukhamashan leikashi hi hakmahā kachangkhata. Aja Ramva Baptist Church wui Women Society li zingkum 75 thanrāmi kahai chiwui mangā eina, Varivara, khongnai ramnaobing, church wui kathānabing, kala ngasotnaobing, yorlabing zangserlaga, hithāda aman saklāk eina nali masot khami atam samphang khangasak saikorawui vang nali ningshidalei. Hithāda Varivara, nana sāmi kahai, nganaorāmi kahai mirin saikora phaningkhuida, Varivara nali kachangkhat ningshi. Aja mayonkhuida, mayonkakhui samphangda khalei ithum saikorawui tunglila, nawui lukhamashan leikashi, nawui sāshap pangshap thukmeikharda phaningkhuilaga, Varivara shokrada khalei naongarābing, avangarābing, hithāda pheikar karkakhui eina, Varivara nali nganaikhamei, nali phākakhui atamla samkaphang khangasā ngasakmilu. Arui pung atam hitharan, Varivara rāzangda khalei ithum saikorawui mirinla, hithāda nitrei khamayon, kala Varivara nawui sāshap pangshap saikora phongkashok atam hi eina ngasoda, ithumwui mirinlila phākhamei shitkasang pheikar chi khuikakhui atam ngasā ngasakmilu. Arui pung atam hitharanwui eina, ithum program maron maron khuikāki kajiwui lungli, nawui sokhami chi tāshungmida, sokhami program ngasākhavai, ngatangkhami Proho Jishu Khristawui ming singda sokhami kapona, Jishu ming china reimeikapranu. Amen. Shangshak Khullen Baptist Church wui yaokahomali ningshihaira. Aja Jubilee Choir pammida khalei member binglila ningshilāk haira. Yaruibingna Hallelujah Chorus nganā ngarumhaira. Mathāya jilala, mamathānamana jilala, yaruina theihaina. Saklāk eina choir kapangsangda, ithum mi katongana atam mamikharar, ngalang machikatkharar, athumna chikatmilaga hithāda pamkhamina. Ningshi kachangkhatda. Mi kachungkha choir pamkhavai da kahona. Kha leida khalei hibing hina response kasāna. Ningshilāk haira choir pammida khaleibing, kala Hallelujah Chorus sāmikahai chiwui vang. Yarui katongana ningkashi kala ringkaphā pāng kapheng ngarumsa. Arui ithumna zakmai kachithei kala samkaphang tui hi ishi Women Society wui Vice Chairperson Kuilumla Singmi Kasarna tamkhuimira. Kala chiwui thili, ithum aja saklāk eina Jubilee hili Varivarali masot mikhangarumli mapung phāmeikhavai da laa sāmikhavai gospel artist ithum program lila sanghaida lei, ithumwui alungli rāngarumhaira. Gospel artist atam khuimiki kaji khaninala ishiwui samkaphang tui kakup ngashida atam chi khuimiranu. Rimeithuida Ramva Baptist Church Women Society wui Platinum Jubilee wui ringkaphā salām mida lei. Langmeida hikathā phākhamachai atam khuirākhami ithumwui Kasā Akhava Proho Jishu Khristali ningkashi masotmida lei. Ara ithumna zakmai kachithei atam hunna kakhuikā khavai sāsei. Khare sāda ithum saikorana khayāshingilāk kahaiya Reverend Doctor Mathotmi Vazā, Executive Secretary TBCA, Ojāna hunnakha nganingkāmilu. Ojāna aja Jubilee wui matuimi akha sāda rāngarumkhamiwui vang ringphānāye, ringphāye kajiwui ringkaphā sāda Women Society na pānglan nao sāngaiye. Ojāna mangā shong rāda ishi chairperson wui eina samphangkhuimiranu. Ningshihaira. Kakhaneli, ithum saikorana khayā shingyilāk kahaiva, Kuirumva Tharmijon N Rungshung, Women Secretary, GBCA, mayarchamnala hunakha nganingkāmilu. Aja Jubilee hili mayarchamna machimiakha sāda rāngarum khamiwui vang, mayarchamlila ringphānāya. Ringkaphā sāda Women Society na pānglanao akha sāngaiya, mayarchamna mangā shongshokda ishi chairperson wui eina pāngsim khuimiranu. Kakathumali Doctor Achola, a hi aja marāngarumrarthura, ali akhama introduce sāminaora. Khare sāda GBCA headquarter wui eina rāzangda khalei staff saikorana kha nganingkāmiranu. Ningshihaira. Kakhaneli Women Chairperson katonganala kha nganingkāmiranu. Nganingmisālu, nathumli pānglanao akha ripsāngaiya, ishi mibingna kha yaomihaoranu. Akhashi pamzangmisālu, ishi arrange kasāli machānāthura. Yaruina pheomilu. Khamachili CYS wui chairman bingnala hunakha nganingkāmiranu. Ningshilāk haira. Arui ishi Jubilee hili laa sāmikida khalei ishiwui artist khaninala hunakha nganingkāmiranu. Ningshihaira. Kala akhama ngazin hi ishiwui choir pammi hi New Canaan Baptist Church wui choir bingna pammira, kha aja ashi marāngarumrarthura. Chiwui vangla ithum akhashida pāng phesa, ashi marālala. Kala pastors kachungnala akhashida nganingkāmiluishitranu. Rāzangda khalei pastors katonganala akhashida. Pastor binglila pānglanao akhashi sāngaiya, nathumnala akhashi nganingpammisāranu. Not a problem. Ningshihaira. GBCA wui Mission Secretary Ojā Theophilus nala akashida nganingkāmiranu. Mino. Ojālila pānglanao akha sāngaiya, ojāna nganingla pamsāranu. Naomeikapta Ramvur Church wui yorlabing saikorana lakha nganingkāmiranu. Ningshihaira, ningshihaira. Ara local wui shon hunnakha yangsei. Rimeithuida local wui Pastor Reverend Sarni Ningshengnala akashida nganingkāmiranu. Ojāli pānglanao akha sāngaiya. Kakhaneli local wui Assistant Pastor, Ojā Horamnala mangā shong akashida rānganingmiranu. Kakathumali kha hiwui awunga ramunga, amei Wungnoyo Zimiknala akashida nganingkāmiranu. Awungalila pānglanao akha sāngaiya. Mangā shong kha rāmingai sāngaiya. Ningshihaira. Ara rammanao saikorana nganingkāda kachānabing kala rāzangda khalei delegates bingli samphangkakhui sāda ithum saikorana akashida pāng pheimisei da hāngngaiya. Chonganang. Ramvur Baptist Church Women Society Platinum Jubilee khamayon hili rāngarummida khalei nathum saikorali Varivarāwui sokhami tāshungmiranu kaji hi hāngngaiya. Hithāda khangahot atam chitharan nathumna nathumwui ot kasak kayākha leisālala mathān chutchup rāzangkhamiwui vang kachangkhat ningshiya kaji hila hāngngaiya. Platinum Jubilee hili sharuk rākhui kahai ithum saikorali Varivarāwui sokhami tāshungmiranu kaji hi shilak eina hāngkhangaina, nathumna chingri eina nganākhami vang nathumli Varivarāwui sokhami tāshungmiranu. Check, check. Hello, check. Hello, check, check. Check, check. Aja ina nali rāda, tui akha hāngngailāka chiya, ningshiya, ningshiya. Nana ili mikahai saikora chiwui vang, ina matheikhavai, ili sokhami vangla, ningshiya, ningshiya. Khamathān wuklung hi einala, masotkhami laa hi einala, ipāng khangkakā hi einala, nawui mingli sora, O nali ningshinaiya. Iwui tangkhamang khuilaga, nawui kahor khami chiwui vang, ningshiya, ningshiya. Nana iwui kakhayak morei khuithuimi, iwui kazat kazat raimi kahai chiwui vang, ningshiya, ningshiya. Khamathān wuklung hi einala, masotkhami laa hi einala, ipāng khangkakā hi einala, nawui mingli sora, O nali khamathān wuklung hi einala, masotkhami laa hi einala, ipāng khangkakā hi einala, nawui mingli sora, O nali ningshinaiya. Amen. Arui kakhane laa sāda shitkasang kachihān leikashi chi laa hi tungtong nganāngarumsei. Shitkasang mangāna ithum atazan vāshungra. Mangā shong mirinwui kahor iwui tungli lei. Makhunda ot masā akhamei ngasā. Khamathuk ningchānga, O Manglā Kathara. Mikyanali haira, O Singunga. Shitkasang kachihān leikashili, masuna ungmara kachot atamli, nawui leikashili yangna ringra, yangna ringra. Akshida, akshida habo. Yaruili apologize sāuke. Iniwui music hi, iniwui vak mashāthuda laa sāshi kahaina yang, chieina akshida sāmiluilo laga, thāda hānghaoka hili. Yaruiwui speaker va chi khannemmeihao. Chikha hili feedback leida, double eina shākahai music. Chieina. Shitkasang mangāna ithum atazan vāshungra. Mangāshong mirinwui kahor iwui tungli lei. Makhunda ot masā akhamei ngasā. Khamathuk ningchānga, O Manglā Kathara. Mikyan nali haira, O Zingunga. Shitkasang kachihān leikashili, masina ungmara kachot atamli, nawui leikashili yangda ringra, yangda ringra. Masākharar maleina pāngli ini mateo, kathara tuili hānghaina, kharar chānshimei. Thotrin chān mamathā, shishuma kazang. Khamathuk ningchānga, O Manglā Kathara. Mikyan nali haira, O Zingunga. Shitkasang kachihān leikashili, masina ungmara kachot atamli, nawui leikashili yangda ringra, yangda ringra. Nawui makhangachei leikashi thot kachi hamchamri tāshungmi, imayurnali mamalaipai. Mikyan nali haira, O Zingunga. Shitkasang kachihān leikashili, masina ungmara kachot atamli, nawui leikashili yangda ringra, yangda ringra. Ningshinaira, amen. Akatuiva khani, K. Yursari Ngalung eina Thotsempi Luithui. Ithum yarui kachungkhana katheinei, kala laala nganāngarum kahainei. Aja aniwui atam kasak kayākha leisālala, Jubilee hiwui vang da saklāk eina aniwui ngalangkazār ot manga kayākha nothālaga sharuk rākhuingarumda khaleina, ringphāya, kala ningshi kachangkhat haira kaji hi ithum saikorawui mathun eina phongshokda lei. Varivarana anili mataimeida shichin maranu, kala Varivarawui ming tekkhamatei phongkashok ngasāchingranu. Ithumna ara Vare tui pāmi hi, Kuilumva Paoyaophi Zingkhai, Raodev Baptist Church wui Women Chairperson na khuimira, chi kupchang hailaga arui ngayā chānkaphā hi khayāshi khangayi Executive Secretary TBCA, Reverend Doctor Mathotmi Vashana atam khuimiranu. Kharinga tui pāngarumsa. Psalm number 103, verses 1 to 12. Laa mashing 103 tuizā 1wui eina 12 tangda pāngarumsa. Proholi solu, O imanglā, iwuklungli khalei tongdana kathara amingli solu. O imanglā, Proholi solu, awui sākhami saikora mamalaihaialu. Nawui khayon saikora pheokhami, nawui kakazā saikorala raikhami, chomwui eina namanglā ngatangkhuimi. Makhangachei leikashili lukhamashan eina nali ngarormi. Na ringlakha eina tangda khamathān eina ningyāng ungngasaka, nawui yarthot khalāng thāda pangngasaka, rekkharek kahaiyabingwui vang Prohona mashun athut hāngsangmi. Awui apong Mosesli chitheimi, awui otsak Israelli theikhuingasaka. Proho lumashan leishi kathāna, malung mathuizarmana, makhangachei leikashina pemtinghai. Ana makhararchingmara, malungla mavātchingmara, ithumna morei kasā athishurda khayon kasānilala, chiwui athishurda tāzak athut makhuimana. Kaja kazingna okathuili chuimeikharda khalei thāda, ali khangacheebingli awui makhangachei leikashi hakmahālāka. Zingsho eina zingtunwui katā thāda, ana ithumwui eina ithumwui khayon khamāng tālāk eina khuithuimihai. Amen. Sokhami saikora Varena samkaphangna. Ali masotmisa, praise the Lord. Hallelujah. Oh, Vareli ningkashi masotmisa, khikhalajila a kaphā Vare. Ithumli leikashiya Varena, aja ramva ngaleili khaleiya Proholi shitkasanga ava ngarāli, shanaobingli thanrāmi kahaiwui masot khami atam, ithum katonga rālaga apam hili, Khrista chi iwui vang khipākhala da machukkhuilaga ningkashi masot khami atamna. Ramva Baptist Church Women Society na zingkum 75 Prohona ngayurrāmihaira, thanmihaira. Ili pharāmida aja ithum 75 zingkum rarra kajiwui ringkaphā nirei khamayon samkaphangwui vang, ithum katonga Vareli yangkālaga ningkashi masotluimisa, ithum akha eina akhala khāngkhuingaroksa. Khikhalajila, hi Varena sākhamina, hi awui eina samkaphangna. Arui ngayā eina haophoklaga akhama ngazin, khanao thang ngathor vāshungda, ithum ringphāngarumkida khaleiya Ramva Baptist Church Women Society Platinum Jubilee hi ithum katongali Varena khamina. Chiwui vang rimeikapta Proholi ningkashimi, kala hikathā khamathā atamli Proholi sheba sākhavai, church li sheba sākhavai, rākazang katongali sheba sākhavai khamong shokkhami vang, ithumli leikashiya Ramva Baptist Church yaokahoma Ransani, ali yaotang machungrumda khalei mathālāk eina Women Society wui chairperson kathānabing, hikathā atam khamathā khami vang Proholi ningshi ngasoda ningkashi masotmida lei. Ringkaphā salam TBCA office wui eina, staff saikora mathun eina, kala TBCA wui azingli khaleiya churches katonga miphu 5000 lāngdawui ringkaphā salam chi khuirāda lei. Hiyākha ringkaphā atam tharanli, ithumli Prohona somi kahai, shānkhuilaga, Aja Varivarana shichinmida khaleiya longnao, Women Society, athumwui pheikar kharing kharakli, athum mang ringkaphā maningla, leikashi khongnainaobing, church katongali ngahotlaga, pastor bingna thānlaga, rāzangda khalei katonga hi theilaga, ithum ringphāya. Aja mi tarā rāzangda lei, hili yangda kha ithum achākum cham, apam hi chihorlaga ramli ungsāmda khalei, Reverend Loli, Ojā Loli, apreiva shimkhur zatda lei, ringphānai. Ithumwui kharing kharakli, hithāda, rida pam kasā apamli latluida, hikathā khamahai atam samkaphang hiwui vang, ashila ringphāda leira, ithumla ali rātheilaga ringphālāka. Ithumwui ot mangā katongali yaokhom thānlaga, deacon bingna ningtonglāk eina otram khangachee vang eina, aja society wui program hi athei matheida lei da iya shānkhui. Chiwui vang eina aja rākazang katonganala, hithāda ot mangā khuida khaleiya Varivarawui raobingna sheba sāmida khalei hi ringphā kho, ningshi kho. Aja rāshungda, arui rāshungda, ithumli leishatwui, khayāwui pānglan sāmida khalei vang ningshilāk haira. Hi ithum leishi khangarokwui azakna, ithum akha eina akha azak theikhangarok eina ngasoda leishatwui azak samphang haira kho, ningshi haira kaji hi, yarui mangāli katongana mapaopaithuda, ina apam hili nganinglaga katonga mayuk eina ningkashila masotla mida lei. Khangatei matālākranglakha, Proholi yangkālaga aja rāzangkahaiya delegate, rāzangkahaiya leikashi saikora, ithum mirinli hithāda kakazip samkaphang, khangarum samkaphang, Proho mangāli ringphākhamei khikha maleimana. Okathuili aja hithāda mashitrinna ringkhangarum hi Prohona ithumli sāngasak khangaiya awui kakasona. Chiwui vang eina apam ngatei tātawui eina ungzangkahaiya ithumwui leikashiya ngasotnaobing, kala chili ina tui akha tapsangngai pava, ramvawui yorlabing kachungkha nganingda lei athang, ithumna leishilāk eina yorlabingli holaga ungkazang Jubilee liva athum, ithumwui center of attraction, ithumna yorla jihaiakha Jubilee liva khamataiya akha sāda zata, unga. Chiwui vang ithum hikathā khamathā atam samkaphang hi yorlabing vang ringkaphā atam sāra, ithum vangla sokhami ngasāra da iya shānkhui. Arui apam hili nganinglaga, khare kazipna, ishiwui kazip hi matailāk kahai mati manga, arui, akhama ngathor, ngashun, ngayā. Ringphālāk eina mayonkida khaleiya nitrei hili, khare sāda tuipam mikahaiya tuikui, Celebrating God's Redemption. Varivarana huimikahai, ngatangkhuimikahaili khamathān. Varivarana ngatangkhuimikahai, huimikahai, chili mathānda okathui kaji hi ajawui theme na, ajawui tuikuina. Chiwui vang eina tuipam hili ngarumlaga ina paokaphā khuirāra, khanganā katongana Prohowui sokhami samphang khavai ithum khalatta hamsangsa, kala arui atam tharanli Women Society, Ramva Baptist Church wui vang seihā sāsa, seihā sāsa. Ithumli hokhui khamiya Kasā Akhava Varivara, nawui nao khangasā, nawui mi khangasā hili lāngda ringphākhamei maleimana. Okathui hi akha rot khamarat apam, akha eina akha yuishi yangshinglo okathui apam, Varivarana mangāli nawui nao sāda mathāthup eina ringkhangarum hili mathākhamei khi lei? Arui atam tharanli Varivara nana somida hokhui kahaiya, nana lingkāmi kahaiya Ramva Baptist Church wui Women Society, Prohona pharāthangwui eina thuilaga nganaomida, ngayurmida, ngasomida, arui atam rāshungda, zingkum 75 zathaira, mirar kashunghaira, Prohona mikahaiya nawui naongarā, nali ringrumda lei chi shākhi mikhavai, nana sāmikahai katongala shānkhuilaga ningkashi mirumkhavai vang eina ithum rāzangkahaiya nawui naongarā katongana nali yangkālaga masotmida leiya. Ramva Baptist Church Women Society li, kala church li, nana ngayurkhami vang ningkashi masotkhami eina ngasoda, Prohona paokaphā nganāngarumra, akha eina akha khangkāra, masotmingarokra, ningkashi mira, saikora chi nana khuimilu. Matailāk eina Varivara nawui hanphutli nganingda ina Women Society wui kathānabing, member bing katongali nawui lukhamashan manga eina, Nawui tekhamatei phongshok khavai nana sāvaimichinglu. Ramva kaho ngalei hi leingaphuwa kasāda okthuida khalei apamna. Avabingna ringkharak katonga hina ram hiwui vang ngalei hiwui vang sokhami mang maningla, hili kānda khaleiya, kha ram zatda khalei katongawui vang sokhami ngasāda lei. Ramva ngalei, ithum katongawui vang shongfa kasāda pamda khalei, sheba kasā samkaphang ngalei kho, Varena somilu. Matailāk eina arui Jubilee khami eina ngasoda, ram hiwui eina ava ngarāna mibing katongali kahor mishap khavai, sokhami mishap khavai, Proho pangshap milu da naraona ningtonglāk eina seihā kasāna. Aja thānda khalei shanao, ava ngarā, kala Varivara naongarābing katongana, i hiva, iram hiva, iwui society hiva Proholi otram khangatha society na kaji mamalaila, nitrei khami eina ngasoda nawui vang otram ngathara ringra da hamkasanga society member avava ngasā khavai, ava avava ngasā khavai, shanao avava ngasā khavai kasomilu. Ningshilāk haira kho, arui Proho nawui tui naraona matuika. Manglā Kathara pamrākhuimilu. Ithum kachivali matuimida sokhami pung sāngasakmilu. Jishu Khrista mingna kapona. Amen. Ajawui tuikui hāngkahai thāda, celebrating God's redemption. Hili kapikahai, ithumwui shepshi tuina kapihaida lei. Iram tuina khala kateo sāngmei, tāzak kahai line akhamangna khamatui hi iram tuili phākasak khaleida leilapai. Chiwuivang eina ithumwui topic katonga hi shepshi tuina kapihaida lei. Iram tuila sāpaisi kaja, mataisangngai mataisanglaga, masāngla iram tuina kapikhavai sāhaora. Kha miram tuina kapikahai hina ithum phaptākashap leihaokida, miram tui chinlaga kapihaida lei. Varivarana ngatangkhuimi kahaiya mirin, Varivarana huimi kahaiya mirin, ana ithumli khi sāmihaira khala da machukkhuilaga, ali masot khami ringphā atamna, celebration na. Chiwuivang eina arui atam hiva ringphā atam, ringphā khangarongma atamna, celebration na. Arui ngayā, Proho mangāli, tuikui hina ili khi matuimi khala, nali khi matuimi khala da Varivara yangkālaga, pangshap popamānda, Khristali zangkahaiya, Varivarawui mi ngasākahaiya, awui ringkaphā mirin, chamlāk kahai tuipava, Khristali zangkahaiya, Varivarawui mi ngasākahaiya, awui ringkaphā khamathāna mirin. I chithāda khalatra. Chiwuivang eina, i mirin hi Vareshi akha sāda i mirin ringda lei jiakha, Christian life, Vareshi mirin hiva life of celebration hoi. Life of celebration. Vareshi mirin hiva atam kachida khamathāna mirinna. Vareshi mirin hiva khanangda, chapngachāda, sifuda maokthuimana. Khristali theikahaibing, ali shurda khaleibing, awui mi ngasākahaibingva mathānda okthuihaowa. Chiwuivang eina Vareshi mirinva khamathāna mirinna. Arui ngayā, chiwuivang eina Vareshi mirin hi khamathāna mirinna jihaokida, Bible text khuikhavai kachungkha lei. Nation text mamihaimana ili. Chiwuivang eina ina machuklaga chāmeikap chi i khalattana machukkhuilaga text hi khuikharāna. Arui pāshok kahaiya women chairperson na Raodeiwui eina pāshokmi kahai Psalm number 103. 103 ithumwui laa mashing 103 hi Varivarali masot khami ningkashi laana. Varivarali masot khami ningkashi laana. Kha ningkashi hi khiwuivang ningshihaokhala jiakha, ana sāmikahai phaningkhuilaga, ana sāmikahai phaningkhuilaga masot laa kasāna. Chiwuivang eina aja ithum nitrei hili Proholi masot khami mirin, ali ringngarumda mathānda okthui mirin kaji hili ina chi text chi khuilaga laa mashing 103 hi ina iwui pheisin sāra. Kachi i meikhaila mavāmara, iwui pheisin sāda hailaga, i ringkaphā khamathāna mirin kharingwui shongza chi i nathumli share sāngai. Davidna awui mirinli sāmikahai phaningkhuilaga, Varivara hi hilākasei, ana ili thāda sāmilākasei da machukkakhuina ngasoda, i aja Varivarawui nao sāda, na aja Varivarawui nao sāda, kathāda okthuili khala chang da machukkhui khavai atamna. Chiwuivang eina ithumna celebration, iram tuina phanit nitrei or khamathāna atam kaji hi khili kahāng khala jiakha, kachikathā otshot, ot mangā akha thuikahai phaningkhuilaga, chiwuivang khayākashi mida, kala chiwuivang mathānda, yang, mathānda khamayona atam chili celebration hoi. Kachikathā otshot thuikahai atam phaningkhuilaga, chiwuivang eina atam ungshung tharanli khayākashi milaga, phanit mayonlaga, ithumna mathān khangarum chili celebration, ithum khamathāna atam da hoi. Kakhaneli, celebration kaji hi Vareshiwui ot mangāli yangakha, church wui ot mangāli yangakha, celebration hiva Khristana thikhami, ana ringkhalui, awui manga eina iwui mirin Proholi ngarumngasak kahai khamathāna masotkhami atamna. Chiwuivang eina celebration jihaiakha, normally ithumva manglāwui otram khangatha alung hili Lord's Supper, Khristana khi sāmihaira khala da machukkhuilaga ringphāna haida, ana sāmikahai phaningkhuilaga ali masotkhami da ngasoda, ali khangaruma atamna. Lord's Supper hi ithum religious ceremony akhana. Hiva Vareshiwui khamataiya ot manga hi, pheikar hi, Khristali ringrumda lei kho, ana sāmikahai phaningkhuilaga ningshi ngasoda, i ringrumda lei kho da awui kharā ngarailaga ali khangaruma otsak hi Lord's Supper na. Prohowui phākazā zatna. Chi celebration ithum vang khamataina. Celebration kaji hi kachikathā mi eina kaphā ot sāmikahai vang eina ali masotkhami atamna. Extol or praise da hāng. Khangkakā atam, masotkhami atamna. Khiwuivang, kachikathā kaphā ot sāmikahai vang. Celebration kaji hiva ithumna ot manga kachikathā kala kaphā ot kasā kahai chi mibingli theikhangasak kajina. Display kasā, theikhangasak. Ana sāmikahai chi sāmihaira kho da kahāng. Ana chi sā kho, awui chi mathā kho da display kasā, theikhangasak hi celebration. Chiwuivang eina aja Ramwui Baptist Church Women Society na zingkum 75 kashungra da Varivarali masotkhami atam, ringkaphā nitrei khamayon hili, na, i, khi masotmira khala? Topic na kahāngda khaleipava, Varivarana ngatamkhuimi kahai chi hānglu. Celebration, celebrating God's redemption. Nana Varivarana ngatamkhuimi kahai chi hānglu. Chitheilu. Ajawui Jubilee na. Chiwuivang eina, nana Jubilee khamayonwui kharin hi, church na Jubilee mayonda khalei kharin hi kachungkha leira. Kha mataimeikap kaji khikhala jiakha, Varivarana ili khi sāmihaira khala? I awui nao ngasāhaira kaji khiwuivang khala? Hi phongshok khavaina. Hiwui mirin, phongkashoka mirin hili ithumna Jubilee khamayon da hoi. Jubilee khamayon hi khangatei kachungkha leisālapai, katonga chi ringphā khavaiwui machakna. Kha kharinva khikhala, khamataiyava Varivarana ni khararchan sālaga ali masotkhami atamna. Ningkashi khami atamna. Hi Jubilee na. Aringayāla, thākha, mathānda okathui athang hāngla, Vareshi mirin hiva khamathān ringkaphā mirin kho da hāngkahaiya chi kathāda mathānpai haokhala? Vareshi akha sāda, ina kathāda mathānda okthuira khala? Hiva, Vareshi hiva thangkhamang ringkaphā maningmana. Khristali pharāthang eina thuilaga, Khristali zangthang eina thuilaga, katang mangavāla ringphāhaoki kajina. Okathui ringkaphā hiva, nana pheisā samphangakha, nana kachikathā samphangakha, arui ili gift mida khalei hi, i ringphāya, kha leilaga shimānhaora. Iwui ringkaphā shimānhaora, tanghaora. Nana ili mida khalei chi kupthang tanghaora, malaihaora. Khristali zangthang, Khristali zangkahai mipā chi, pung china chuilaga, amirin hi katang mangavāla ringphāhaoki kajina. Khristali samkaphangwui ringkaphā eina khangatei samkaphangwui ringkaphā chili khaleina, khangatei chili khaleina. Khangatei ot samkaphangva, ot chi leilakha, china nali affect sādalaga, pheisā chi makānranglaga na ringphāra. Kuphaiakha, nawui ringphā shimānhaora. Jishu Khristali samkaphang hiva, Jishuli samphang thang eina chuilaga, pung hina chuilaga, nawui mirin, iwui mirin chi ringphāvāthuihaora. Katang mangavāla ringphāthuihaora. Khristali samphanghai mi hiva, khamathāna mirin kharing chili kahāngna. Chiwuivang eina, ina ringphāda, mathānda, i phanit sālaga okthuipaira kaji hi khiwuivang khala jiakha, number one, ina Khristawui mi sāda mathānda okthuiki kaji maram pava, Varivarana ili sāmivāmi kahai chi phaningunglaga, count them, name them one by one. Varivarana sāmikahai avāva chi pālaga, chila sāmihaida lei, chila sāmihaida lei da, sāmikahai chi phaningunglaga, shānna okthui tharanli, na ringphāshonna. Okathuili ringphāda okthuingaila, ringphāngaisera. Nani mashitngaila, mashitngaisera. Kha khiwuivang mamashitthu? Ana sāmikahai i mashānthumana. Khiwuivang ini malung vāngarokhao, khiwuivang ini nganmuhao? Ina ali sāmikahai ana mashānthu. Ana ili sāmikahai ina mashānthu. Ini alungli relationship mamathāthu khiwuivang? Ina sāmikahai a malaihaowa, ana sāmikahai i malaihaowa. Kha khiwuivang ngamuhao, maringphāthu, ana masākhami i pāhaowa. Ina masākhami chi ana shāna, chi ana mahāngmana, chila masāmimana, chila masāmimana. Iniwui relationship tākhangai tāhaowa. Naona ava avāli maringkaphā katharan, ishāvana ili gari malomimana. Ishāvāna ili phone khamathā malomimana. Ishāvāna ili school chili machihovāmana da avāvali nganura. Kha naopa, thangkhamei naopa chiva, ya, ishāvāna chili vāngasaka, chilila tamngasaka, ishāvāna hila lomiya da avāva china sāmikahai phaningungkahai tharanli, ava avā chili nao china leishikhangai leishi, mashitkhangai mashitta. Varivarali ngarumlaga mathān okathui mirin. Varivarali ngarumlaga mathān okathui mirin kali samphangkhala, katharan rārakhala? When you count all the blessing you receive from the Lord, when you count, when you remember, Varivarana sāmikahai nana phaningthang, ana somikahai nana phaningungthang, na mathānshonra, na manuda okthuishonra. Varivara eina nawui khangachee chi chipapama. Ngasotnaona ngasotnaowui khangachee chi chipapama. Ava eina avā, preigaharwui khangachee chi chipapama. Ipreivali na ana sāmikahai ina malaithang, i ali khanganai suitāhaora. Ishipāvana sāmikahai ina phaningthang, i aram ungkhareo da, chao ungkahaila da ana khi sāmira, tara mi mangā. Maningakha iwui bag khāngkhuiakha, akha sāra. Mashola sāra, sāra. Ungkhareo da wui eina mapilingra sāki kajina. I shanghaora aram hi kuphaiakha. Ishipāvana chi sāmira chi i thei. Kalikha masāmithurakha, i khi phaningmarao? Kala masāmithuda, as, a kazā haizanda, as, maringphāthura da, ina awui vang machukkhuimilaga, masāmila pithuihaisākha, machukkhuimilaga, as, ishipāva phasā maringphāthu chāna da, ina machukkhuilaga, ya, na maringphāthula? O, na pikahaila? Cho, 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 i ungngaira kho da ina phaningkhuilaga, mapamhaila, khiwuivang masāmithu? Ili khiwuivang khamong mashomima? Khiwuivang tara khalum mamimangma, da ina complain sāakha, ini relationship ngapakphok haora. Kha aja phasā kachot leihaida, ili masāmisāla achon thang sāmida, khareli sāmida, sāmikahai china shānlaga nangda, ishivāvali ina maringkaphā marāpaimada. I manushonra, awui mangāli i mathānshonra. Leikashibing, nawui ringkaphā khamathāna mirin. Celebration, life of celebration. Khamathāna mirin kathān rāra khala? Varivarana nali sāmikahai, somikahai chi phaningunglu. Sorngasaida sāmihaida lei. Chi mapā kajina, na Varivarali complain kasāna. O, hili khaleiyabing kachikathā, Varivarali khanganura mi zangda leila? Varivarali yangkālaga sāmikahai chi pālu. Thāda pālu, kapitālu. Varivarana sāmikahai phaningkhuilu. Na khalatta, mina mahāngla na manushokra. Mina mahāngla na manura. Varivara mangāli chiwui vang eina Romans chapter 8 wui 32 li hānga. Avāva china, Varivara china, anaomayara eina tangda spare masāla, mahaikhuila, ithumwui vang eina mihaoda, awui mangā eina sokhami katong ithumli mihaira. Khristawui mangā eina Varivarana sokhami katong mikahaina. Romans chapter 8 wui 32. Sokhami katong ithumli mikahaina. Ephesians chapter 1 wui 3 li. Chi pāhaona. Ephesians chapter 1 wui 3 li. Ina ringphālāk kahai manglāwui lemmet sokhami, Vareshi akha sāda ina ringda leilaga, ithumwui Proho Jishu Khristawui Vare kala Avāvali ningshisa. Kaja, ithumna Khristali khangarumwui vang, kazingram kathā apuk apak hili ithumwui tungli manglāwui sokhami kachungkha heirormihaira. Varivarana ithumli azak eina theikapaiya sokhami, Khrista mangā eina iwui darkar kasā katonga mi. Azak eina theikapaiya, sāzakapaiya, sokhami ringkapaiya katonga Khrista mangā eina ithumli mi. Kakhaneli, amik einava matheira kaji, kha manglāwui lemmet, manglāwui sokhami hi Khristawui mangā eina Avāvana mihaoda, i manglāwui sokhami samphangda mathānthuk okthuingasaka. Sokhami saikora hi Prohowui eina kharāna. Kha Khristana maram sāda awui mangā eina ithum samkaphangna. Sāmikahai shānkhuilaga, mathānda okthui tharanli, na thangkachida Varivarali masotmishapra, ningshishon, ningshithaira. Chi khamathāna mirin chili hoi. Kakhane, ithum mirin hi Varivara mangāli tātungkahaiya, shimānkahaiya, yāmkahaiya, morei chipeewui khutlai ngasāthuihaowa. Varivarana tekmateilāk eina semkhuilaga, awui zak, awui sakrin sangmikahaiya, awui vang tekmateikhavai, ali otram ngathakhavai, ali ngasopamkhavai semkahai mikumo na i chi moreili tātunghaoda, Varivarana yāmkahaiya chipeewui khutlai ngasāthuihaowa. Kha, mamalai kajiva, chikathā mirin chili Khrista ana rāmida, Jishuna rākhami vang eina, ana thikakhami chi mangā eina, ali khamayābing, ali shitkasangbing, ali khuikasangbing katongali ana pheomi. Kakhane ringkaphā, mathānda ringkapaiya, ina mathānda ringshonkapaiya kakhane maram chi khikhala jiakhava, remember, you are forgiven. Your sins are forgiven. Nawui morei pheomihaira. Iwui morei pheomihaira. Phaningunglu, mamalailākalu. Khrista mangā eina iwui morei, nawui morei pheomihaira. Forgiven. Pheokhami kaji hi khili kahāng khala jiakha, ithumwui morei khuithuikahai chili kahāng. Varivara malung khavāt khuithuikahai chili kahāng. Nali ili malungvātkahaiya khuithuimikahai chili kahāng. Jishu Khrista kharā tharanli, John the Baptist awui sākhangathabingli ngayurda zatda leilakha, Jishu Khrista zatda khalei tharanli, John chapter 1 verse 29. Jishu Khrista zatda leilakha ana hānga, yanglu, okathui morei phungthuikhami yaonao. Okathui morei phungthuikhami yaonao. Jishu Khristali khi hokhala jiakha, okathui morei phungthuikhami yaonao. Ithum morei awui tungli phungkhuida, ithum morei awui tungli phungkhuida, morei makhaleiya, morei makasā Jishu Khrista chi iwui vang, nawui vangna cross li thi. 2 Corinthians chapter 5 verse 21. 2 Corinthians chapter 5 verse 21 li, morei makasāpa, morei makhaleiyapa chi, nawui vang eina, iwui vang eina morei ngasā ngasaka. Khiwuivang? Ana nawui iwui morei phungthui. Ana iwui morei, nawui morei phunghaoda, ana morei kaphunga ngasāthuihaoda, iwui apamli, nawui apamli cross li thi. Nawui vang, iwui vang thimikahai manga eina, na i chi khamashung khangaronga ngasāpai. I chi leishina de. Ithum chi Varivarāwui khamashunga ngasāpaihaowa. We might become the righteousness of God. I hi Varivarāwui mangāli mashungkapaiya, mashungmikahaiya ngasāhaowa. We are made righteous. Ithum hiva matharmakho. Ithum hi mamashungmakho, mangarongmakho. Kha Khristana maram sāda, awui thikhamina maram sāda, ithumli khangaronga mi da homi. Khangaronga mi ngasā ngasaka. Morei kachungkha kaphunga chi, Khristana iwui morei cross li thangmihaoda, thimihaoda, phungthuimihaoda, morei kasā ili, morei makasā thāda, ili sinless, morei makaphunga nao thāda, ana khuimi. Leikashibing, you are forgiven. Nali pheomihaira kaji chili kahāngna. Chiwuivang eina, i mirin hi, na mirin hi, Davidna awui mirin Varivarāli hamsangda ningkhangatei tharanli, 32. Psalm number 32 awui laali thāda kapi. Khayon khamāng pheomikahai, kala morei forormikahai mi chi sokhamina. Prohona khayon makaphen, kala amanglāli mikhanam makhalei mi chi sokhamina. Psalm number 32, verses 1, 2. Morei phunglala maphungmana da machukmikahai. Morei masālala masāmana da nali shānkhuikahai. Nawui morei makashāna, nali makaphena. Oh, kayākha ringkaphā mi do. Ringphālu, mathānlu, nawui morei mashānthura. Varivarāna nali morei sāi nali thei. Kha Khristana maram sāda nali morei makasānao thāda khui. Nawui morei mashānluimana. Pheomikahaiya, Varivarāwui mi nali sinless, morei makaphungnao thāda nali ana khuimi. Mamalailu, chiwuivang eina ithumli Varivarāna bichar masāluimara. Oh, ringphāna kachi. Morei kaji hi khili kahāng kha punishment da. Na yonhaira chang, na chishaira. Nali chirunra, nali kongngasakra. Jishu Khristana thimikahai vang eina, iwui mirin, nawui mirin hi awui lumashankhami samphangda, ithum morei sākahai katonga pheomiya. Hebrews chapter 8, 12, 13 li pākha, ina iwuibingwui morei pheomihaora, kala malaimihaora, i leishina da hi. I will forgive their wickedness and will remember their sins no more. Ina athumwui makaphā makhayā thuikhanam chi pheomira. Kala athumwui morei maphaningungluimara. Varivarana hānga, iwui morei sākahai kayākha leiya. Kha Khristali zanghaoda, kathara tuingashit, Khristana maram sāda, iwui morei Varivarana maphaningungluimara. Pheomihaira. Chiwuivang eina, Jishu Khrista amashana hānga, John 5:24 li. Jishu Khrista amashana hānga, khi hāngla? John 5:24. Kachangkhat eina nathumli kahāngna, iwui tui shāda, ili kashirāda leishi kasanga, a chi katang makhavai kharing lei, ali bichar masāmara, kha kathiwui eina kharingli kanshokmihaira. Kayākha leishi do? Khiwuivang mamathānmara khala? No more judgment. Bichar masāluimara. Khiwuivang makhanangra? Na morei sāhaola, i thiphalungra, i tandi sāmamlungra. Kha khiwuivang mamathānra, mathānra, khiwuivang? Ili bichar masāluimara. No more judgment. Khiwuivang i maringphākida? Jishuna hānga, mipā chili, shitkasang mipā chili, bichar masāluimara. Aliva kathiwui eina kharingli kanshok ngasakmihaira. Kathiwui eina kharingli thanshokmihaira. Bichar masāluimara. Remember, you are forgiven. Mathānda zatkhavai maram tarākha lei. Khari ngayāna khani chi hāngkhangaina. Nali Varivarana somikahai shānlu. Azakna theikapaiya, matheikapaiya shānlu. Khipākha machapmara, shānlu. Mamalaiki kaji Vareshi sāda, nali Varivarana pheomihaira. Na morei sāi, kha na nawui morei mashānmithura, pheomihaira. Na kathiwui eina kharingli khuishokhaira, nali bichar masāluimara. The most important thing to know, mirin akhana, Vareshi akhana mamalaila theiki kaji pava, i hi, iwui position hi Varivarana pheomihaoda, ana khanshokmihaoda, i ara Varivarawui mi ngasāhaira, awui nao ngasāhaira, awui shimluikat ngasāhaira. Leishinai. Awui shimluikat. Khristali zanghai manga eina hithāda kapihaida lei. Romans chapter 8, 16 na pāphosa. Romans chapter 8. Ithum Varewui naongarāna da chitheikhavai Manglā china ithumwui manglāli ngaruma. Ithum Varewui naongarā sāhaokida awui shimluikatbingna samphangranwui sokhami chi samphangra. Kala ithum Khristawui kachot kachāng phungrumakha tekhamatei yer chila samphangrumra. Leishinada. Ithum hi khini, we are children, God's children. Then we are heirs, heirs of God, and co-heirs with Christ. Khristali ngasoda shimluikat ngasāhaira. I shimluikat chihaiakha, avāvawui lan katonga chi iwuina. Vareshi akhawui ringphāki kaji. Naomayara kashānga avāvawui naomayara ringphāda khalei pava, ishāvāwui pāngli khi lei, ngalei, shim, gari, katonga. Ishāvā kashānga ishāvāna. Naomayara chi ringshikhavai maleimana. Athumna hāngda, i experience masāthura. Kha iwui ngasotnao kaikhana, lan kasingbingna hāngda, avāva kashāng hi ngalā huipailāka kaji. I experience masāthura chipa chi. Ishāvā mashāngthuda kashāng, ishāvāwui kashāng eina i ngalā mahui, i china mahuimana. I khalattana hui. Kha avāva kasinga, lan kasinga naomayarana hāngda, iwui ngasotnao ngavai. Ana hāngda ngalā huipailāka kaji. Ishāvāva lan singhaoda, I ngalā huipailāk kada ana hānga. I shitsanga. Kashāng avāva nao kayākha ringphā do. Sokhami saikora samphangkhavai Khristana ithumli mihaira. Awui manga eina ithum hi Varivarāwui shim lukatna. Khisāda maringphāsi do. Khisāda maringphā, khisāda ithum hi mamamthānra khala, i nganuilakha, Sunday school kāda leilakha, laa sāching kaji, chorus sāching kaji, nathum sākathei, katongna sākathei. I aja ringphāya da kasā. I'm happy today. I'm happy today in Jesus Christ. I'm happy today. He has taken all my sins away, and that's why I'm happy today. I aja ringphāna ya khiwuivang? Iwui morei khuithuimihaira. Khipāna? Khristana khuithuimihaira. Khristana khuithuimihaira. I aja ringphāya da laa sāda. I nganuilakha matheisāmana. Thāda sāi. I nganuilakha matheisāmana. Laa chi thāda sāi. I'm happy today da pāng kaphep phokahaiakha rep rep sāi. I nganuilakhala chorus tarākha sāda ila. Kha rarkahaina, salvation phap kataina, laa hi leishikhangai leishi. I morei ana khuithuimihaira, i ringphānai, ili bichar masāluimara. Leikashibing, chiwuivang eina Davidna awui morei pheomikahai phaningkhuilaga, sokhami phaningkhuilaga, ana laa sāda hānga. O khamashungabing, Proholi mathānda ringphālu, kala ningli mashungrik kahaibing, khamathānwui vang vaolu. Proholi mathānda vaolu. Rejoice in the Lord and be glad, you righteous. Sing, all you who are upright in heart. Davidwui laa hi ringphāna kachi. Laa sālu, mathānlu. Khipāli kahāng do? O khamashung khangarongabing. Khipāli hāngda khamashung khangarongbing chi? Khristali mayāda ana pheomikahaiyabing. Paulna hānga. Paulna hānga, Khristali Prohowuili mathānchinglu. Ina hāngluishitli mathānlu. Nganuilakhawui eina laa sākharā chila akha thāda. Khiwuivang eina i ringphāra khala, ina iwui subject akha ngavai. I ringphāmeithui kaji mirin kali leikhala jiakha, in the Lord. Khristali ina zanglaga, ali machukkhuilaga, ali phaningkhui tharanli, i ringphāmeithui kaji mi akhana. The happiest person in the world. Okathuili mathānmeithui kaji ringphāmeikap kaji mirin kharingapa chi khipākhala jiakha, he who rejoices in the Lord always. He who rejoices in the Lord always. Mathānthup okathuipa chi khipāna? Varivarali yangkālaga, Proho chili yangkālaga, ali khamathān, ana sāmikahai phaningkhuipa chi, chili mathānkhamei khipākha maleimana. Leikashibing, ina mirinli victory, khayuiya mirin kaji khangateili maleimana. Prohona sāmikahai, Prohona leishimikahai, the joy of salvation, Prohona ili ngatangkhuimikahaiwui ringkaphā chili i khayuilei. Nganuilakha laa sā, the joy of the Lord is my strength. Prohowui khamathān chi, Proho ringkaphā chi, awui ningyāngkhaung chi, iwui pangshapna da laa sāda. The joy of the Lord is my strength. Nganuilakha hi sākada. The joy of the Lord is my strength. Laga kakhane laa, verse thāda. The Satan doesn't like us when we laugh. Ha, ha. Ichi rida patheisāmada. Satanna ithumna mathānthup sāhaha eina manuakha, Satan maringphāmana chi. Iwui mathānthup khamanu chi, Khristana maram sāda ithum khamanunda. Chipi maningchāngmana chi, chipi maringphāmana. The Satan doesn't like us when we laugh. Ha ha. I nganuilakha laa chi sāda, Phap matāsāmade. Chipeeva, khani, John 10:10. Khalei china likhavai, sāthatkhavai, sākazamkhavai rai. Khalei chi, chipe chi. Kha Jishu i kharā hiva kharing mikhavai kharāne. Khavāt makhalei mirin mikhavai kharāne. Khavāt makhalei mirin chi maringphāto. John chapter 10 verse 10. Khavāt makhaleiya mipā chi manushone. Khavāt makhaleiya mipā chi kakhanang maleila okthuipai. Khrista rākhami marampava na kharing samphangkhavai, kala khavāt maleila ringkhavai kharāne. Chiwuivang eina chipe chi ithumna mathānda manuakha, chipe maringphāmane chi. Kha chiwui, Jubilee wui theme khi do, celebrating God's redemption. Varivarana ngatangkhuimi kahai vang khamathān, ringkaphā kachinna. Chipe ringphāmaraola? Jubilee liva chipe maringphāmade. Kha Tangkhulnaona Jubilee li chipe ringphāngasak tarākha lei. Katharan, founder ngapailaga, ngalung khangakā ngapailaga, flag khangakā ngapailaga, ili rida mamimane, ili naowui ot chiwui, ishina, ashina chi sākha chipena sāpas. Ringphānade. Kha Jubilee hi mathānthup Varivarali khangālaga, i machila Varivarali khangā khaleoda, mipā chi, akhapā chi maringphāmade. Achiva ringphā zimikshone. Chiwuivang eina, ina okathuili Vareshi sāda, Khristawui mi sāda, mathānthup okthuikhavai hi Prohona somi kahai shānkhuilaga, ithum ali phaningkhuilaga mathānda okthuire. Varivarana nali huimi kahai, Varivarana nali huimi kahai, pheomi kahai, Khristawui manga eina pheomi kahai vang ithum ringphāre. Aja Jubilee hiva okathuili Varivarana sāmi kahai phaningkhuilaga, ana sāmi kahai machukkhuilaga ningkashi atamne. Okathui Jubilee hiva Varivarana sāmi kahai machukkhuilaga, phaningkhuilaga, Varivarali ningkashi khami atamne. Chi okathui Jubilee. Okathui Jubilee va chikho. Kha ringphākhamei Jubilee rāda khalei pa khi, kazingramwui Jubilee. Kazingramwui Jubilee chiva Varivarana sāmi kahai maphaningluimara. Ali ngarumda mathānda okthuihaore. Okathui Jubilee va Varivarana sāmi kahai shānlaga mathānda ali masotmire. Kazingramwui Jubilee, katang makhangavai Jubilee chiva, khani, ali ngayurda, khamathāna mirin chi ali ngayurda okthuithuihaore. Chi ithum aja ngaraida khaleine. Prohona sokhami mirin ringhaira kaji shākhi khami Jubilee ne. Chiwuivang aja zimiksho hi Varivarana ili khi sāmihaira khala da phaningkhuilaga, ali sheba kasā, society akha sāda ali masot khami atamne. Prohona somiranu, nawui mirin eina, iwui mirin eina, Varivara chili phaningkhuilaga ningkashi khami mang maningla, ithum akha eina akhala masot ningkashi mingaroklaga, ringphā ringyāda okthuida, mathānthup eina manulaga okathui mirin, life of celebration. Khristali kazangbing hiva mathānda okathui mirinne. Khristali kharingabing hiva mathānda okathuiya mirin chili kahāngne. Saikora Varivarana somiranu. Ithumli Varivarana moreiwui eina huikhuimihaira kajiwui ringkaphā hili iwui sharukla zanga da phaningkakhuiya ithum katonga Varivarali ringphāya, ningshiya kaji phongkashok sāda apāng panglāk eina kaphengrumsa. Varivarawui ming tekmatei maranu. Ithumwui khayāshi khangayi ojā mikahaiya theme chili rinlaga Varivarawui khamashunga tui ithumli chishutmikahaiwui vang ningshilāk haira. Ojā kala shimkhurwui ministry li Varivarana mataimeida somiranu. Ithumna arui hi Jubilee wui kashan kakhalāwui atam hi ishiwui Women Chairperson Kuilumla Pamleiphi Lungloli atam midalei. Baptist Church Women Society Platinum Jubilee wui kashan hi Varivara, Anaomayara kala Manglā Katharawui ming eina khalā khamina. Kashan hiwui aming Ramva Kashan. Kashan hiwui kakhalatla teomeikha hāngmihaoga. Azingwui mazingmeikap kaji hina rida tamangting eina okthuisāya. Chiya Vareshi masāla leisāya kajiwui kachitheina. Kala kahunga hina ithumwui miyur ihao hiva kahunga shinei da sāda chithei khangaina. Akhan phangā zangda khalei hina ramva ngalei hili shangnao phangā leida leiya. Chiwui kachitheina. Shang phangā hi kakai katek maleilākla khokkha yangkha sāda pān ngarumda okthui ngarumda leiya kajiwui kachitheina. Akhan phangā hili aphor kahak kateo zangda khalei hina aja ithumwui shanao, khararnao, naoshinao okthui khangarum hili kharinna. Varivarana mayāsangngasakda hiyākha shanao okthuida khalei hili kharinna. Amareiwui khanini, side khaniniwui amarei rāshim hina ithum saikora pāng ngasinkha sālaga ngazipmeida, mashit manomeida, khokkha sāda okthui ngarumkhavai kajili rinlaga kasāna. Hi khangavai samkaphang saikorali sokhami ngasāranu kaji hi hāngngaiya. Chieina ngasoda hi kakhala khare hi eina ngasoda arui ishiwui khayāshi khangayi yaokahoma Pastor Ojā Saniwui apreivali khare sāda samphang ngasakngaiya. Chieina Ojā, Madam Abiamna kharā samphangmiranu. Arui ithumwui service hi makupchaoranglaga secretary ina akhama ngathor khokharumwui service order kashinaka kachithei sāhaoga. Pung atamna 7:30 AM li haophokra, choir seat hi ishiwui Jubilee choir na khuimira. Chiwui thili haokaphok laa hi ishiwui Nitreiwui laakhui hi sāngarumra. Haokaphok seihā Reverend Mayonsing Muinao, Pastor of Tashar Baptist Church ana sāmira. Chiwui thichangli ishiwui special artist rāzangda khalei masot laa hi ishiwui leikashiva Yursari Ngalung eina Thotsempi Luithui anina sāmira. Chiwui thichangli Bible pāmi hi Shangshak Phunghon Baptist Church wui chairperson, Women Society wui chairperson ana pāmira, kala ithumwui pao khamathā hi ithumwui khayāshi khangayiya Women Secretary TBCA, Madam Tharmichon N Rungsung, Ana paokaphā hi khuirāmira. Tuipongna Renewing God's Calling. Khangachang laa KL number, khangachang seihā, Reverend Solem A Shimray, Pastor of Ringui Baptist Church, ana sāmira. Kala chiwui thichangli ngalung lankhami hi Kuilumva Ningvaila Sayai, former chairperson, Women's Society, 1969. Kala chiwui thichangli Pelun kajiho hi Women's Society Executive. Saikorana atam chālāk eina rāzangmilu kaji hi kachishat kasāna. Kala announcement akha sāuke, arui service hiwui thichang hili yorla saikorana pammisālu, ngaraimisālu kaji hi hāngngaiya. Kala service hiwui thichangli ishiwui kayāngli green tea ngarānmihaida leiya, nathum saikorana semkahai green tea chi kha khuimangmilāklu kaji hila hāngngai. Ningshihaira. Ajava Jubilee sāhaoda pāngran sākhavai tarākha leida lei. Arui ngayā samphangkahaibing ringphālu. Arui ngayā masamphangrar kajibingla atam leifuiya, akhama ngathorla, ngashunla, ngayā vāshungda ithum pāngran sāmaronfuki kajina. Chiwui vang eina pāngran masamphangkhuila, achichāwui shim hanung haora, Jubilee makupsangla iva zatthui haora kaji kha masāmilu. Jubilee arui haokaphokli khangarum thāda ithumwui service kakup vāshungda yarui saikora ngarummilāklu kaji hila pongai. Arui ngayāwui service maron maron ithum zatda mamanda khangachang laa sāda KL number li 398 yarui katongana ngakarthuida sāngarumra, kala khangachangwui seihā hi Kuira Nganingkhui Kashung, Lungphu Azep Baptist Church wui pastor na khuimira. Khangachang laali KL number 398 yarui katongana ngakarthuida sāngarumsa. ngatangkhuimihaira kachiwui ringkaphā nitrei. Aja Ramva Baptist Church wui Women Society na Tangkhul luiramli leida khaleiya shitkasanga katongali ngahotlaga, ringphāngarumsei, Varivarana ngatangmihaira kachi shākhi mingarumda, ithum ringrumsei da aja Proho nawui mangāli khare kazip ringphālāk eina, ningyāng unglāk eina, nawui raona, Varivara, na ngatangmi kahaiwui khararchan pheingarumda kashā samphanghaira. Proho ishāmei, arui ngayā morei kaphungali ngatangkhuihaira, ara ithum nawui nao sāhaoda ringkaphā mirin chili katang mavaila okthuirumda, Varivara nawui ming tekmatei ngasak khavai, okathuilila, kazinglila, ithumna masotmichingki kachi chi Varivarana lāka da Proho, ithum khorumngarumhaira, masotmingarumhaira. Ithumwui kazip khare hi nana chingri vari eina haophoklaga, arui tacham taram eina ngatangkhui khami chivang, Proho nali ningkashi masot khami eina ngasoda, ara nawui kathara church chiwui eina ithum shokhaoga. Proho nawui lukhamashan leikashi china akhama ithumwui program mangā khuivāluishitkida khalei saikoralila nana zangmiluishitlu, ngasomiluishitlu da akhamang kaje ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. jaora sai, ila sāsumura sai. Ha. Athumva nai, ithum adjust sāna sāla, nikhon na kasā sāna sai. Ha. Ishiwui adjust masāsei la, mayākhaila. Ha.